Salli zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5. Wir sind hier immer noch bei Michael. Wir haben ja in der letzten Mission ein paar Autos müssen stellen, also zwei Stück gesamthaft. Und jetzt haben wir weitere Missionen beim Franklin. Darum tun wir mal zum Franklin über switchen. Er ist bei sich daheim, so wie es aussieht, in seiner Villa, die er hat. Und haben wir eine Mission beim Lester und auch noch beim Devin. Und ich würde sagen, wir machen gerade die Mission beim Devin. Man, I need to get some health food in this damn house. Ja, wäre vielleicht nicht schlecht, etwas Gesundes essen, statt immer nur Chips. Wir fahren jetzt aber mal runter zu dem D, also zum Devin. Was ist das für ein Auto? Okay, steht einfach das Auto dort. Gut, Ammu-Nation hat uns auch noch geschrieben, dass wir jetzt Schlagstöcke können bei ihnen haben. Ja, holen wir jetzt noch nicht. Wow. Der wette. Infernus. Einfach, finde ich, immer noch eines der geilsten Autos in dem Game. Fuck me. Ist einfach so ein richtiger Klassiker in allen GTA-Spielen mittlerweile. Weil die Infernus gibt es ja seit dem GTA 3, also seit dem ersten GTA. Also seit dem ersten GTA, es ist ja nicht das erste GTA gewesen, es war das GTA 3 gewesen, logischerweise. Aber da, wo eigentlich das erste Mal 3D modelliert wurde, ist. Genau, also jetzt fahren wir zu einem D. Wow! It was at this moment that he knew. He fucked up. Wasted! Wie ist jetzt das gegangen? Da muss ich nachher auch wieder beim Schneiden, muss ich das genau anschauen. Irgendwie bin ich über die Kopie gefahren, bin einfach geflogen oder ist noch irgendetwas unter mir gewesen, dass ich noch weiter geflogen bin, weil irgendwie hat es mich gedacht, ich bin relativ hoch geflogen, für das, dass ich eigentlich nur über eine kleine Kuppe reingefahren bin. Scheiße. Okay, gut. Wir sind schon eigentlich gestorben in dieser Folge. Nach nicht einmal etwa 2 Minuten wahrscheinlich etwa, plus minus. Ich weiß es nicht ganz genau. 2 Minuten, 1,5 Minuten etwa. Sehr gut. Aber dann fahren wir jetzt in dem Fall zum Devin. Also zwar der Lester wäre zwar näher, aber wir gehen gleich zum Devin, weil ich finde die Missionen, die wir mit Autos klauen, finde ich noch sehr, sehr witzig eigentlich. Können wir da auf die Seite bitte, danke. Genau, ja, wir fahren gerade zum Devin hinterher dort. Ich weiß zwar nicht, wo sie jetzt gerade ist. Wahrscheinlich wieder bei dieser Werkstatt oder weiter hinterher. Da haben wir noch einen Monsterstand. Haben wir geschafft, perfekt. Obwohl, dass wir ins Auto hinten reingedonnert sind. Oder ist sogar aggressiv gewesen. Was passiert da? Was passiert da? Hat man Geld? Ja, also die Brieftasche kannst du jetzt auch selber nehmen, oder? Ich kann nicht auswählen. Ah. Ich sehe hure verschlagen aus. Wieso hasst mich das Game so? Wieso ist jetzt mein Auto despawned? Wegen der Zwischensequenz. Nehmen wir halt den Töff da. So ein Witz. Ah, mein Auto ist eben beschlagnahmt worden anscheinend. He? Steht auch dort unten. Bei der Polizei anscheinend. Oder beim Polizeiposten. So, also wo ist der Devin? Der steht hinten. Wieso, wo ist der dort in East Los Santos einfach so am hintersten Ecke? Ja, wir fahren jetzt einmal mal dort her. Schnell Musik ausschalten wegen Copyright. Komischerweise so die Musik, die so von Rebel Radio, also so die Country-Musik und so, die kassiere ich immer gerade einen Copyright, wenn ich es auflade. Also da lade ich auf, innerhalb von 2 Minuten habe ich gerade etwas drin. Aber wenn ich andere Musik abspiele, also jetzt eben da so die Rockmusik und so, habe ich gar nichts drin. Ist schon noch speziell. Die Country-Musiksänger da, die wenn ihre Musik gut schützen, hä? Nehme ich mal an. So, gut, wir sind jetzt hier gerade da. Dann tun wir die Fahrt auch nicht gross überspringen. Wenn wir schon gerade da sind. Das ist. Ah, jetzt sind wir da wieder bei dem Polizei oder was auch immer da, der Schrottplatz da, wo wir schon ein paar Mal gewesen sind. Put up your hands and stand where I can see you. All right, you got me, Homie. All right. You know how to work that face recognition shit already? I'll figure it out. Also mit zum Trevor. Okay, booting up. You can use the sticks to move the camera. Zoom in and out. It'll pick up pedestrians carrying the 2012 SA state license. If you target them, the scanner accesses the database and pulls their record. Why don't we see if this thing picks up my man on the ground? Okay, und jetzt? Ah, wir müssen R2 drücken noch. Public exposure? What's the deal, Franklin? Man, fuck that. I got a high ass, homie. One time I'll pick a brother up for any old shit. You want me to take it out on the LSPD representative sitting beside me? Man, just get the house. Dude we looking for is down that way. I'll follow in the car. Howard! You heard the man. Wherever you want to go. Okay. Haben wir auch Personen, die rumlaufen, echt ausscannen? Oder laufen jetzt einfach gerade per Zufall keine Leute mehr rum? American friend for a minor infraction? The LSPD disgusts me. It's not me. I mean, there's some bad apples in the department, but any accusation of a racist culture. Ja, es hat jetzt gerade wirklich nirgendwo irgendwie Leute, die ich noch könnte go scannen Do community outreach. Ich hätte aber gerne gesehen, ob das aber normale Leute geht, Fahrzeug oder auch nicht. Ja. It's got a minority quota. I should take. Look, please. We come so far in the last 2 decades. Ja, wahrscheinlich können nur die, die wir da wirklich markiert haben. Ja, wahrscheinlich wird es so sein. Also, wir müssen kurz ein bisschen vorspringen, weil es geht anscheinend ein bisschen in Ewigkeit, bis es dort vorne ist. Come in, Franklin. Dann schauen wir dann, wie es, What's the name of the suspect? Also was dann passiert, wenn wir dann dort sind. Ah, wir können sogar das Gespräch noch belauschen. 10 years on the job and all they care about is the bottom line. Okay. Scheint es erst nicht. On a rooftop going at it. Lady downstairs in the bikini. Let's see if we can connect the dots. I got you, you creep. It's a free Herumlungern, was? Am I right? Steuerhinterziehung, okay. Ah, da ist auch noch jemand. She's showing it off. She wanted me. Come in, Franklin. Suspect's not in the area. Ah, da sind die Dudes, wo. Ah, die habe ich gar nicht gesehen. Found in the area. All right. He might be a couple blocks east of there. Roger that. So, jetzt die nächsten sind anscheinend irgendwo da hinten. Ich hoffe, man hört es nicht so gut oder nicht so stark. Also ich sehe es dann nachher auch, wenn ich das Video schneide. Normal adjustment in this horrible town. Es geht da. Überschreitende Höchstgeschwindigkeit. Was machen die? Ah, die sind einfach am Labern, die zwei. We have visual on Chad Mulligan. No vehicle in sight. All right, look, cool. Okay, aber das ist der Typ, den wir müssen suchen. Stay on. Was ich wollte sagen ist, ich hoffe, man hört es nicht so gut. Im Hintergrund läuft eben gerade eine Waschmaschine. Und die ist immer saulaut. Und ich hoffe, man hört sie nicht so gut, weil sonst müsste ich alles rausschneiden. Und falls man es halt gleich ein bisschen hört, tut es mir sehr leid. Aber ich versuche es ein bisschen rauszuschneiden, dass man es nicht hört, wenn man es überhaupt hört. Control your dog, asshole. Easy, pal. He's in quite a fragile state emotionally. Nice, great. You've upset him. Okay, jetzt müssen wir ihn anscheinend ein bisschen da verfolgen, oder beschatten, besser gesagt. We have lost sight of the suspect. Might have to send Pilot Boy down to draw him out. Hold Jetzt haben wir ihn verloren. He should come out from behind that building. Da ist er wieder. Labern tut er nichts oder so gerade. Suspect's on foot. Okay, I see the chopper. I ain't far away. Jetzt verlieren wir sicher dann gerade wieder Rise and shine, huh? Am Sichtkontakt, genau. Da ist jetzt ein Typ, aber den kann ich nicht scannen. Hä? Schade. Ah, macht das Gas auf. Be accessing a small garage. All right, this is it. I'ma get the car. Hey, motherfucker. Oh, shit. Shit. Oh, fuck. Super gemacht, Franklin. Fetzt ihm doch ins Bein oder so. What happened? Hey, look, just stay on him, man, and let me know where he is. Wo ist er? Ah, da. Nein. We do not currently have visual on suspect. Shit! Okay, I'll find him. I'll find him. Wo ist der Dude? Hey, you my eyes, right? Scheiße. Ja, ich habe ihn nicht mehr gesehen. Ich habe nicht gewusst, wo er durch ist. Ich hab auf Franklin geschaut, das war wahrscheinlich der Fehler gewesen. Scheiße, also machen wir nochmal. Sorry für das, habe ich nicht wollen. Aber ich bin jetzt gerade irgendwie so abgelenkt gewesen durch die Zwischensequenz. Oder Zwischensequenz ist nicht gewesen, aber durch das, was passiert ist. Der rammt da auch alles weg, hey. Suspect sighted going south on Dutch Drive. Suspect going west down alley toward El Rancho. Where is? Car going north on El Rancho. Woo, woo, woo. All units be advised, we have a possible joyrider heading west on Howick in a Ah, black jetzt ist er da hinten. Da ist er wieder. Man, you getting other cops on this shit? Nah, homie. I'd appreciate the authenticity. Oh, okay. Well, I fucking don't. Und jetzt geht er da, wo Los Santos Custom ist, her. Ich kann nicht zum Franklin wechseln. Schade, ich wäre jetzt ihm noch gerne hinten nachgefahren. Greatly exaggerated. Over. Oh, Boy, Chad very nearly totaled the score. Oh, Chad, that was close. Okay, I see the motherfucker, man. I got this. Ja, wo ist der Franklin da? Fuck me, man. Hey, where this fucking asshole at? Suspect back on Del Perro heading west. Get a move on, Franklin. He's getting away from you. You see him? Reckless driver sighted crossing Dorset Drive. Jetzt fährt er da zur Life Invader. Life Invader offices. Ah. Das Gebüsch durch. Wow, was machen die? Alley off Del Perro. Hey, where is he, man? Suspect last seen near parking garage. Suggest ground team clear the building. Pilot boy! Take us down. I need to see inside the building. Slow and steady. This camera's giving me a little air sickness. I get violent when I'm queasy. Yeah, I'm sorry. I'll keep her steady. Wo haben wir ihn da? Irgendwo müsste er ja sein da. All garage exits clear. Suspect is in the building. I can't see him. Need some help here, flyboy. Where is he? You can toggle to thermal vision if you think that would help. Oh, well, you might have just earned yourself a reprieve. You know, I think I'm developing feelings for you. Okay, I'm seeing things a little more clearly. Hey, can y'all still see me? I'm in the middle of the garage, man, right here. Roger, we have visual. Hey, take a look around. Is there another heat source? We got a guy standing over by a row of cars, middle of the floor. Well, let's see what the fuck he doing. Hey, that ain't... Damn. You're the reason these places stink. Stank-ass motherfucker. Man in his car to my right. Who looks like he's on the phone? Fuck, dude could be calling the feds, homie. Hey, it's not him, dog. I hope this motherfucker in here. Del Perro side of the lot. There's a man by a car. I'll check him out. Hey, this ain't the ride we after. This dude working on a buggy. Da hinten ist einer. Looks like a man leaning against the car to my left. I'm on it. Wie Wieso chillen die alle in einem Parkhaus eigentlich? Don't know what he doing here, but he ain't here, homie. Okay, der wird wahrscheinlich der sein. Side of the garage, on my left. There's a man in a car. Der schaut auch immer so hinterher, der wird wahrscheinlich sein. Better be the guy. Hey, that's the motherfucker. Thank you, Trevor Phillips. I know you think this car might be worth something, but it ain't. 'Cause you ain't got. Whoa! I mean, So, wir haben ihm schnell kurz eins ins Bein gegeben. Fine work, ground unit. Ups. Eigentlich kann ich ihn nicht umhauen. Es ist aber gleich gestorben. Upsi. Mr. Clinton, Hey, Molly, right? I got that car for y'all. The Z-Type? Mr. Weston will be glad you caught us. He wanted to see it before we took off. We're on the way to his personal hangar at Los Santos International. Ah, jetzt müssen wir, Tell him to okay. expect you at the gate. Jetzt müssen wir an Hey, I'm delivering the ride to Los Santos International. Flughafen runterfahren in dem Fall. Dann machen wir das auch noch. Gonna be there, or just a dick who ain't paying us till we get Räumen wir natürlich auch wieder alles mit. Shit, I Ah, think they Z-Type ist both auch nicht so gonna ein get geiles dog, Auto. Devin and Molly. Say hello from me to Molly. Man, I ain't hitting on nobody for you, man. Least of all her. So, zum Glück fahren wir ja mit dem Franklin und der mit seiner Fähigkeit da ist das Ganze schon ein bisschen einfacher. Tamer or some shit. Aber auch dann kann man noch böse auf die Schnauze kriegen, wie wir es am Anfang von der Folge gemerkt haben. Need some serious stones to handle your ass. So, sehr gut. Oh mein Gott! Ain't gonna be a part of that. After everything I've done for you, ah, Ja, wir räumen da wieder alles ab. Michael. Also gut. Wir sind jetzt hier gerade dort. Jetzt kommt wieder die geile Kurve. Jetzt sind wir da extra schnell kurz die Fähigkeit nehmen, dass wir da besser rumkommen. Sonst fliegen wir weiter 10 Kilometer ins Neverland raus. Wow. Go easy on the Fuck. Hey, darf doch nicht wahr sein. Darf doch nicht wahr sein. Ich sage noch, ja, wir tun dort das machen, dass wir nicht irgendwie ins Neverland rausfliegen. Was passiert jetzt? Wir fliegen ins Neverland. Ah. Ich glaube, so gefailt wie in einer Folge wie jetzt habe ich, glaube ich, noch nie. Das ist das zweite Mal. Hey, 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 hey! Hey! Ah, no! Hey, look out for fools like me. So. Hauen wir ihn einfach noch schnell kurz um. Mr. Clinton, Hey, Mit Molly haben wir schon telefoniert, das Gespräch müssen wir jetzt nicht mehr hören. ground unit. Hey, I'm delivering the ride. Dann fahren wir halt nochmal dort runter, beziehungsweise jetzt springe ich dort runter. Lady gonna be there? Weil sonst wird dann die Folge wieder ultra lang. Und die letzten zwei Folgen sind ja auch schon, oder nein, die letzte Folge zwar nicht, aber die vorletzten zwei Folgen sind ja sehr, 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 sehr lang gewesen. Man, I ain't hitting on nobody for you, man. Darum springen wir jetzt schnell kurz runter und dann wird wahrscheinlich einfach wieder eine normale Zwischensequenz kommen, nehme ich mal an. Aber wir sehen es jetzt gerade. Wow, wieso steht einfach ein LKW mitten in der Straße? Was soll da? So, also jetzt fahren wir da wieder. Nein, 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 nein. Mission failed. We'll get 'em next time. Wieso ist es so schwierig, Auto zu fahren in diesem Game? Das, ey, ich kann das einfach nicht wahr sein, mal das zweite Mal. So, den lassen wir jetzt einfach noch leben. Molly läuten wir nicht an. Delivering the ride to Los Santos International. Und dann versuchen wir es halt nochmal. Fahren wir halt nochmal runter. Und dann würde ich jetzt auch wieder sagen, wir tun die ganze Fahrt wieder überspringen, ausser es passiert wieder etwas. Wie zum Beispiel das. They both gonna be Aber nein, jetzt fahre ich ein bisschen vorsichtiger. Wieso habe ich jetzt Schmier bekommen? So, the old hanging Chad has only gone and reported that car stolen. Shit. And I spared this motherfucker. Mann, ich hätte ihn doch sollen umhauen, wäre besser gewesen. Ah, jetzt habe ich noch Schmier, das ist doch mühsam. Ja, dann fahren wir einfach da gescheit irgendwo runter unter einer Brücke rein und dann ist gut. Oh shit, ich komme ja gerade hinten nachher. Hä? So. So. Ein Töfffahrer. Ein Viaggio-Fahrer sogar. Das sind die Besten. Also wir warten jetzt. Ah, okay, ist klar, ich hätte vorne gerade das Schmierauto und logisch komme ich da gerade irgendwie in eine Sackgasse rein. Weil da vorne kommt auch noch einer und der kehrt wahrscheinlich auch gerade um. Oder? Er kehrt um, oder? Oder? Nein, er kehrt nicht um, aber hinter mir ist das Schmierauto ganz nah. Sie haben mich schon wieder gesehen, scheiße. Ah, jetzt habe ich wirklich echt noch die Schmier. Sorry, Lady. Hat ich nicht umfahren. Gutes Versteck, gutes Versteck. Wo ist ein gutes Versteck? Ich bin gerade am Überlegen. In Los Santos Custom kann ich jetzt wahrscheinlich nicht rein mit dem Auto, nehme ich mal an. Jetzt kommt jetzt schon wieder einer. Ich kehre immer wieder um. Dann fahren wir wieder da hinten. Ich versuche jetzt mal ein bisschen näher wieder am Flughafen zu fahren. Hätte ich nicht doch auch einfach wieder umgefahren. Nein, nein, nein! Oh, okay, gut. Schon wieder fast schneller hergefahren. So, jetzt endlich. Also, wir haben es geschafft. Da sollten wir jetzt auch nicht irgendwie von der Brücke runterfallen. Und dann haben wir endlich die Mission geschafft. Ich glaube, ich bin noch nie so lange an der Mission gewesen. Ich kann auch noch zufrieden sein, wenn es Silber gibt. Aber ich glaube, das wird wahrscheinlich nochmal Bronze geben. Hey, I'm supposed to meet Devin Weston here. Mr. Weston's hangar's up there on the left. Ja, das Tor hättest du auch können schneller auftun. Oh, there she is. You know, if this beauty was a woman, I'd have to break my 20 and under rule. Man, I'll just stick to driving, all right? Hey, tell me something. You know how many of these things they made? Shit, like 10? No, not like 10, man. Exactly 10. Oh, wow, man. You one of them type of dudes, huh? Tell you something. How'd you like to drive a car like this one day, man? For real. Like this? Or this? Oh, man, right back at me, homie. Really nice. Hey, you know something? You're not like those snowbird retiree pals of yours. You are sharp, man. Man, I'm just looking for a paycheck for my services. No, don't worry. It'll come. That'll come. But right now, it is life lesson time, pal. You have got to wake up to what's real in this situation, bro. Take me, right? I am opportunity. I'm security. I'm fast cars, blowjobs. I got the world on a plate. Those two clowns, oh man, they are the worst kind of disaster that can ever come down. They are a full core meltdown, and you're just standing there soaking up major radiation. You have got to take stock, man. Make that call before it's too late. Yeah, all right, man. I will. Before it's too late, man. Yeah. Just take any car and go! Okay, gut, wir nehmen einfach einen von den Autos. Wir nehmen, sind beides die gleichen wahrscheinlich. Wir nehmen das den. Ich glaube, das ist das Auto, das auch der Michael hat. Und dann haben wir die Mission geschafft. Wir haben wieder kein Geld bekommen für die Arbeit, die wir erledigen tun. Und da haben wir die Mission bestanden und... Ah, wir haben doch Silber geholt. Wir haben doch Silber geholt. Ich sehe dich. Da wäre wahrscheinlich gerade so, wenn wir den auf Anhieb gefunden hätten, aber ich habe es leider nicht gewusst gehabt. Gut, aber das wär's gewesen von dieser Folge von GTA 5. In der nächsten Folge, ich weiß nicht, ob wir noch eine Mission vom Devin gerade bekommen. Sonst würde ich mal sagen, wir gehen zum Lester, weil beim Lester haben wir jetzt einfach noch eine Mission, die wir können machen können. Und sonst haben wir, glaube ich, sogar aktuell nichts mehr. Und ja, da würde ich sagen, das war's mit dieser Folge von GTA 5. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen. Und sonst sehen wir uns dann einfach in der nächsten Folge wieder. Und bis dann sage ich mal, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.